Ulla Pavlova lahkub, et taastada energiavarusid. Mõned kunstiteadlast arvates on sümbolism libe tee. Ulla Pavlova maalilt ilmneb, et sümbolism on täiesti tõhus, maalähedane, rabas olev laud tee. Mida ka tähendab või tähistab see toonekurg ja toonekure sisseminek käesoleval maalil, see on juba sümbolismi libe tee. Ja selle ma jätan siin kohal käimata.